Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji na kwendekithia thirikari nitige kwendia kaua na bei iria ya uria akethirwa akigura na ya iguru, na miumbe kwithirwa magitikaniria maguri mbere. Nacoketie endekithia mbia cia CDF ni ciithirwe ikiongereka nontu iria itengeretwe itikwigana maria makuibatara. Anthony Kathenya enacio ikibinya. Mubunge wa gicigo bunge kia Manyata, kaunti ya Embu, Gitonga Mukunji, ni auritie thirikari kurungamia wendia bwa kaua thokoni nene ya Mombasa mpaka njikaro jia bunge icokere, kenda abunge bathithie ugaruruku kiri bei ya kaua gaka. Kama inawezekana na kwa unyenyekevu, naomba tafadhali, serikali isimamishe auction ya kahawa temporarily, miezi 2, ili tuweze kuwa tumerudi katika National Assembly kufanya sheria ambayo itasaidia mkulima, na pia tupee nafasi serikali ikiongozwa na Deputy President ambaye ametamka hadharani ya kwamba tunakuja kuangalia hiyo sekta ya kahawa. Kuringana na Mukunji, bei iria yarimbikire au kabere ni waziri wa urimi kiri thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta, tawe Peter Munya, itina kiguni no giku kiri arimi. Niongerete kuuga macartel nibo bethiritwe bagitithia na mbere wendia bwa kaua gaka na gutigira murimi atikwona baita no iku. Kama hatutaweza kufanya vitu before hii kahawa iuzwe, inamaanisha zile reform tutaleta zitakuwa ni farmer atangoja mpaka next year, 2024, ndio apate any benefit. Saa hizi tukiendelea kuuza kahawa ambayo tumetoa kwa mashamba zetu, mwezi wa Novemba na Disemba, tutauza na itaenda kwa wale macartel ambao wamekuwa wakinyanyasa hii sekta. Na ningetaka kuomba tafadhali, this time, singetaka tuanze na kupata hii kitu vibaya. Ningetaka tuanze na kuipata vizuri, na hiyo inamaanisha tuanze kwanza kuzuia kuuza kahawa katika hii serikali ile tuko na, katika sheria za ule Munya mwenye tulifukuza yeye akaenda nyumbani. Tupee nafasi zile mikakati za kutoa hao macartels, ndio farmer asiuze hii zao lake la mwaka uliopita, na ikuwe tena atapata umaskini akingoja next year. Mukunji ni ainyiritie ati gwa kagita kanene arimi ba kaua bethiritwe bakienderua wirigiro bwa kuthondekwa kwa bei ya kimera giki indi gutikio kiarothithua, na ni kagita riu thirikari ya Rais William Ruto kwingia wirane bubu. Ni wakati wa hii serikali kuhakikisha tumeonyesha na tunafanya vitu ambazo zinaweza saidia mkulima wa kawaida. Na imekuwa mtindo kwamba tunaongea, tunapea farmers hope, mwaka inakuja ingine, tunangoja mwaka ingine. Farmer amekuwa mtu mwenye analipwa na hope, kwa sababu hakuna yoyote ile inakuja kutoka kwa zile sheria ambazo tumeleta previously. O kagita ka mubunge jwa Manyata ni aurite thirikari kwongera kigina kiri CDF, akigwetaga ati mugao uria bakwona thaino wa milioni 7 ni mbeca nini cia kwendereithia mauntu maria monthe mabatire kwingua kiri icigo bunge mweri uju jwa Januari. Twi anyitu bursaries kidogo, na ningwenda kuuga thank you kwi thirikari, ni mara raise around 7 million Kenya shillings per constituency, na wana tukiuga thank you, ningwenda kuuga clearly that mbeca icio ti mbiganu cia kunyitirira maundu maria tukite gwika in January. Kindu kia mbere ni ati, thaa ino twina junior secondary schools ciegwa ciina laboratory na ikorwe ciina irathi renovated. Na ndoretie ni mbeca icio na kugaa 7 million itiregana. Number two, kwina ciana nyingi mono idependaga na bursaries. Number one, nie in Manyatta constituency, 35% ya mbeca cionthe cia CDF ni ithii kwi bursaries, nigetha ciana cietu ithome. Ni twapromisirwe mbere ya tuthiite recess ati ni tukureleaserwa 2 billion every week. Ni marua yandikitwe kuma kwi Treasury, na mbeca icio ni twi expectite mono. Maivuva, nontu mbia iria mareleasite itira fit, itiranyita, itirakinya vau, but ni tura expect as soon as possible mbere ya mweri 10 January ikinyite, makorwo maya release mbeca icio in full. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbeta Anthony Rangi wa Kathenya.